Evlatlarım. Çarkutay, Burhan. Onur! Onur! Evlatlar! Evlatlar! Orhan! Hayat! Orhan! Hayat! Osman'ım. Osman'ım. Osman. Beyim. Beyim hayır olsun. İyi misin? Hayır olsun. Hayır olsun. Hayır olsun. Bana bir rüya gördüm. Evlatlarım
zor. Çok zordu. Böyle kutlu bir yolun imtihanı çetin olacak Osman'ım. Sen bunu bilip çıktın bu yola ya. Epey meşakkatli olacak. Ama sonunu görürüm. Sonu pek hayırlı olacak. Sonu hayırlı olacak. Bak, evlatlarımla, hanemizle, yoldaşlarımızla birlikte amacımıza ulaşacağız. Ulaşacağız ya. Ulaşacağız. Düşümüzü hakikat edeceğiz. İnşallah Osman'ım, inşallah. Gücümüzün yettiğince bu yolu yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz ya. Yürüyeceğiz. Sen bir şey mi diyecektin? Orhanlar seni bekler. Hadi gidelim, bekletmeyelim. Hadi.